Oh non, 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 non. Oh non, yeah. J'ai jamais traversé les êtres à la légère. Avant d'ouvrir mon cœur, je laissais passer les hivers. Je filtrais les faux sourires, les regards mécaniques. Les gens qui parlent d'amour mais vivent dans la logique. Je crois que j'ai toujours cherché une présence particulière, une manière d'exister qui rende le monde plus clair. Puis parfois dans un rire ou la douceur d'un silence, quelque chose traversait toutes mes résistances. Comme si certaines âmes portaient la même lumière, la même fatigue du vide et des rapports de pierre. Et là tout devenait dangereux pour mon calme, parce qu'un simple regard pouvait désarmer mon âme. Je voulais aimer sans réduire les êtres, sans leur donner une place trop étroite dans ma tête. Mais dès que la vie faisait vibrer quelque chose en moi, je prenais peur de la route qui s'ouvrait sous mes pas. Alors je gardais mes élans dans un silence immense, comme un homme qui recule devant sa propre chance. Et on disait amitié pour calmer certains liens, mais moi je sentais déjà beaucoup plus loin que ça. Pas dans l'envie de posséder ou d'enfermer les gens, juste dans cette alchimie qui dépasse les mots. Souvent une façon de se comprendre avant même de parler, comme si de solitude s'était reconnu de loin. Et je trouvais ça trop beau pour le réduire à des rôles, à des titres amoureux ou des promesses qui contrôlent. Le couple me faisait peur, pas l'amour en lui-même, mais l'idée qu'un lien vivant devienne un système. Comme une maison trop petite pour ce que je ressentais, comme si aimer vraiment devait forcément fermer. Je voulais aimer sans réduire les êtres, sans leur donner une place trop étroite dans ma tête. Mais dès que la vie faisait vibrer quelque chose en moi, je prenais peur de la route qui s'ouvrait sous mes pas. Alors je gardais mes élans dans un silence immense, oh, comme un homme qui recule devant sa propre chance. Et j'ai connu des regards qui bouleversaient mes nuits, des sourires tellement vrais qu'ils ralentissaient ma vie. Et dans ces moments-là, je me sentais presque enfant, avec l'envie brutale d'aimer librement les gens, de faire confiance au monde, aux frissons, à la grâce, à ces rares connexions qu'aucune logique remplace. Mais très vite revenaient mes vertiges intérieurs, la peur d'être enfermé ou de blesser des cœurs, parce que je voyais partout des amours sous tension, des êtres qui s'accrochent plus qu'ils ne se rencontrent. Alors je repartais avant que ça devienne réel, comme un homme effrayé par quelque chose de trop beau pour lui. Peut-être qu'au fond j'ai toujours manqué d'un langage pour expliquer ce besoin immense de partage, cette façon d'aimer sans hiérarchie précise, comme si certaines âmes dépassaient les étiquettes grises. Moi je voyais des constellations dans certains êtres humains, des présences capables d'éclairer mon chemin. Je comprenais pas pourquoi le monde voulait choisir, comme si aimer plusieurs ça m'empêchait d'être sincère. Je voulais juste garder vivante cette chaleur rare, sans transformer les liens en territoire. Mais les gens ont besoin de noms pour calmer leur peur, pendant que moi je cherchais juste une vérité du cœur. Aujourd'hui je crois encore aux âmes qui se reconnaissent, à cette paix étrange quand quelqu'un nous comprend, sans masque social, sans rôle, sans faux semblant. Et même si j'ai souvent fui ce qui m'appelait, je sais que mes plus belles vérités étaient dans ces reflets, dans ces femmes croisées qui faisaient vibrer ma route, sans jamais me demander de devenir quelqu'un d'autre. Peut-être qu'aimer c'est juste accueillir la lumière quand la vie nous rapproche de certains univers, et arrêter d'avoir peur quand le cœur devient vivant, même si ça nous dépasse profondément. Je voudrais aimer sans réduire les êtres, laisser la vie passer librement dans ma tête. Et si certaines âmes résonnent plusieurs fois, peut-être que le vrai amour commence justement là, dans ces liens sans